Arkadaşlar öncelikle 4 diş sarımsağı havanda dövüyoruz. Dövdük arkadaşlar. Ben şöyle küçük bir kavanozum var. Buna yapacağım. Bu sarımsağı bunun içine koyalım. Daha sonra içine doğal zeytinyağını döküyoruz arkadaşlar. Tamamını dolduruyorum. Zaten küçük bir kavanozum. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Birbirini özleştirelim. Evet, doğal iksirimiz hazır. Şimdi uygulamaya geçelim arkadaşlar. Uygulamada ise sarımsaklı zeytinyağını böyle çocuğumuzun, bebeğimizin ayağının altına döküyoruz. Ama bizimki biraz gıdıklanıyor. Güzel duralım anneciğim, hadi. Ayağını buraya koy. Yağı yatağa değmesin. Yatağa değmesin. Heh. Böyle güzelce altına yediriyoruz arkadaşlar. Şifa olsun. Sabaha inşallah ateşimiz de kalmaz. Broşları açıyor aynı zamanda. Öksürüğe iyi geliyor. Böyle sürdükten sonra da çoraplarını giydiriyoruz arkadaşlar. Çoraplarını giydirdik arkadaşlar. Lütfen ilaçlara başvurmadan önce doğal yöntemlerle ateşimizi düşürmeye çalışalım. Doğal yöntemlerle bebeklerimizi sağlığına kavuşturalım inşallah. Videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.